Ini cerita para pemuda yang kurang tidur. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Buset. Apa ini? Hai, hai, hai. Hai, buset. Hai. Buset, lu nyeluntul aja gue panggilin ya. Emang apa? Buset. Rapi amat, Tay. Gue. Mau kondangan, Tay. Siapa? Buset, pakai cincin, pakai jam, iya Allah. Mau kemana itu? Biasa, enggak. Buset, ya. Ngapain? Ada cewek itu. Itu cewek. Ngapain? Itu ada cewek, gue samperin dulu. Ih, jangan. Jangan, Pak Ul. Itu ada cewek, gue nyamperin dulu. Eh, bocah ya bener banget dibilanginnya. Biarin aja. Tapi gue tahu. Itu cewek punya gua. Buset, cewek. Mantap. Ada cewek. Capek. Ternyata gua. Neng. Neng. Duh, malam dia neneng. Neng. Aduh. Namanya siapa, Neng? Neng, kalau pakai sendal nomor berapa nih? Itu lamanya panjang banget. Iya. Neng, umurnya berapa, Neng? Kalau tahu mah. Aduh, di grogi ini. Neng, Neng, Neng kalau tengah di bolong sering pakai payung kali, Neng, ya? Kulitnya putih banget, Neng. Aduh, duh. Buset, masih kagak dijawabin juga gua. Neng, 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 Neng. Buset, ini cewek cakep-cakep budek. Daripada lu udah jelek nanya mulu. Salah. Buset. Nyakitin amat ocehannya. Ayo. Mi. Sebentar, sebentar, sebentar. Sorry, Le. Ayo, Mi. Ya elah. Otoy lagi, otoy lagi. Bodo amat, bodo amat.